Бехк-зуламан гӀуллакх юкъадаьккхинчул тӀаьхьа хьакъ болу болх ца карош висина Нохчийчуьра Цетиев Хьусайн. Ткъа цунна кхелахоша хӀоттийна компенсаци кхачаме дац аьлла дӀахьедина кӀентан нанас. СИЗО могушалла телхина шен кӀентан, цунна реабилитаци ян а деза, молханаш а оьшу аьлла, Цетиевца цхьаьна лаьцна хиллачу Ражапов Хьамидан нанас «Кавказский узел» агенталлица хиллачу къамелехь. Карладоккху, 2026-чу шарахь 500 эзар соьман тӀера миллионе герга ахча хӀоттийра кхелахоша кхаа шарахь бехк боцучу изоляторехь латтийначу ЦетиевгӀеран вежаршна Сайд-Мухьаммадна а, Хьусайнна а, Ражапов Хьамидна а. Церан адвокаташа латкъам бинера компенсацин барам лакхабаккхийта Ӏалашонца. Стохка зазадоккху баттахь Москвара кхелахой дуьхьал хилира дехар кхочушдан. ЦетиевгӀеран нанас дӀахьедо, лаьттачуьра маьрша ваьккхичхьана шен кӀант Хьусайн балха хӀотта аьтто боцуш висина аьлла. Цо дийцарехь, мехах лаьцна цӀа чохь ехаш ю иза шен доьзалца. Лацале хьалха дика чохь балхахь вара Хьусайн. Жимма ахча а гулдина, цхьа дакъа а эцна, цӀенош хьаладийр ду бохуш, ойла хилира тхан. Схьагарехь, гена дӀататта деза и гӀуллакх, аьлла Цетиевас. Цо дийцарехь, хьалха ша болх беш хиллачу метте юха ца эцна цуьнан воӀ, цуьнан метта кхин белхало лаьцна хиларна. Иштта арз дина Ражапова Патимата шен кӀентан могушалла эшна хиларх. Кхаа шарахь набахте ваьллинчул тӀаьхьа могушалла дика хуьлийла а дац, аьлла цо «Кавказский узел» агенталле. Изоляторе араваьккхинчул тӀаьхьа шен кӀант Соьлжа-ГӀалахь дарбан цӀийнахь охьавиллира боху цо. Дуккха а лазарш ду цуьнца. ДоӀахца, зорхца. Буса наб кхеташ вац иза. Даим коьртаца лазарш ду, дийцина Патимата. Компенсаци ю аьлла шен кӀантана хӀоттийна ахча лазартнехь цхьана дийнахь дарба даллал бен дац, боху цо. Карладоккху, Ражапов Хьамидан вежарий ЦетиевгӀар Сайд-Мухьаммад, Хьусайн 2014-чу шарахь гезгмашин баттахь лецира. Талламхоша дийцарехь, цара травматикан тапча а кхуьйсуш, тӀелатар динера Москван кӀоштарчу Внуково олучу меттехь орцан министраллин белхахошна. Лаьттачийн адвокаташа дӀахьедора церан массеран алиби хиларх, хӀиттийначу видеокамераша дӀа а яздина. Кхело масийттаза дӀаяхйора уьш чохь буьту хенаш. Ткъа Цетиев Сайд-Мухьаммад шен цӀахь латтош вара, дӀасавалар а дихкина. 2017-чу шеран аьхка кхело царна дуьхьал айдина гӀуллакх прокуроре юха а хьажош, Ражапов Хьамид, Цетиев Хьусайн маьрша ваьккхира. Кхаамо далхира Ӏедало лаьцна латточу юкъана шаьш балхах довлар, къена да-нана, йиша-ваша а кхаба аьтто ца хилар. Нийсонца хӀоттийна дац царна компенсаци аьлла, церан адвокаташа латкъам бинера кхелан сацаме. ХӀетте а суьдхоша компенсацин барам лакха ца баьккхина.